Nasa tainsun mas'isain sia Lamungan tantu sipabali mas'ania buduan hai maza gukusiu mus'anan kauni mastupaun na sibainsiah siaizang masbudu tu sias bianawaz 葡萄公主. Maza sia sava'i tu amin hai siuhing na sausain sia maciun tumang watna mindangaz maslamungan tan mapabaliv malala'la mas'andia tupaun mapalivas andia buduan. Hai maza sias papatasas ngan hai. Na sausain sia sivaduban tu mapusan vihan patu sia mas hanian. Laupakadau maza sias na mapapatas mas ngan tu na minamu siaizangun tu bianawaz hai kaumanang niang tasban mas mamas'an mais kadangian kasus kaizimana sia dawat mamangan na is'ang hai maipia kaudi mapatas mas ngan. 這個代言人活動的時間是到9月24號哈，請大家踴躍來報名哈。 Makuas adu masivita. Budu isain sia Lamungan tan subahdaing aza pisungni masaitan tu sinsusuaz. Nasa mapisial mas sinpabaliv hai maza gukusiuan. Makusupah masuya siadau kilim mas hunun tu na taidangaz mahalinga. Na mapisial mas isain sia Lamungan tan tu sinpabaliv hai. 好，選最美麗、最漂亮、最有氣質的公主吼，能夠搭配我們信義鄉的葡萄。我們也期望說，透過這樣的活動，讓我們信義鄉的這樣葡萄口碑跟形象，能夠搭配公主，做這樣一系列的推展。 Takia sain tantu bunun mas pisuuni mas budu tan hai nautu samasial mas saitan tu sinkuzakuza. 配合一起促銷啊，這次終於在我們這個區域啊實現了啊，往後對我們地方的村民，對我們地方的收益會有相當的幫助。 我相信，可以透過葡萄公主來產銷，把我們的農產品可以產銷出去。 Tupakaya kaiuni saitan a mu'mu tu maza sias tupaun budu tu sias bianawaz a sibainsiah hai paisinasainun sia tasu Taiwan tan tu bunun tuza. Hai aiza bunun dau a tupa tu ananitu masial mas paun tadau ai. 我相信我們一定會都會很踴躍參加。可是如果你把它混合在一起，我們一定都會退休，因為我們身高就比他們就差很大截了。 Tupakaya takia sain tan a bunun tu ana masial mais kaukaupaun mas takia sain sia Lamungan tan tu bianawaz a sibainsiahun tu na taidangaz mahalinga. Kamaza takia sain tan a bunun hai mastan biniskin tu makus'ang. Pakasainun sia maubatan tu isu'ampuk hang siat na tainsun mapisial mas isain tan tu budu tu sinpabaliv. Landun maza tu dazu.